Halo pemirsa, selamat datang kembali di channel aku. Di video kali ini, aku akan membahas tentang As The Series episode 7. Di adegan sebelumnya, kita bisa lihat bahwa penonton dibuat bingung oleh Pam karena dia tiba-tiba pergi dari rumah neneknya. Namun pada akhirnya, dia sampai di depan apartemen Rak. Dia mengetok pintu Rak. Dan akhirnya, Rak membuka. Rak terkejut dan dia bertanya, ada apa? Pam bilang ada yang tidak beres. Saya ingin berbicara denganmu dan dia langsung masuk ke kamar Pam. Langsung saja ke intinya dan dia tanya kepada Dokrak tentang sesuatu hal. Yaitu tentang kisah cinta mereka berdua. Jika itu terjadi bahwa Dorak merasakan apa yang dia rasakan dan itu adalah sesuatu hal yang salah untuk dilakukan, kau kamu bisa mengakhiri hubungan kita, kata Rak. Tapi, cinta yang aku miliki untuk Rak itu akan tetap selamanya, dan aku ingin hidup bersamanya. Pam ingin memiliki Rak setiap hari, dan Rak juga menginginkan hal yang sama. Setelah dia selesai berbicara, dia meraih tangan Rak. Rak kemudian tiba-tiba mencium bibir Pam dan dia mengatakan kepada Pam bahwa dia mencintai Pam dan kemudian mereka berciuman. Mereka berciuman dengan ganas dan masing-masing dari mereka mulai membuka mejanya. Semenit kemudian, Rak tertidur lebih dulu dalam pelukan Pam. Pam mencium Rak hingga membangunkannya. Ketika bangun, Rak mengatakan pada Pam bahwa aku ingin membangunkanmu seperti ini setiap pagi. Jadi Pam bertanya, bagaimana cara kamu membangunkannya? Lalu Rak memberikan ciuman di bibir Pam. Kedua mereka saling menggoda dengan penuh mesra. Setelah dia kembali dari apartemen Rak, Pam bertemu Nene. Nene menanyakan kemana Pam menghilang selama beberapa hari ini. Apa rencana kamu selanjutnya? Tapi Pam sudah memberitahu Nene bahwa dia ingin berhenti karena bagi Pam, Rak tidak bersalah sama sekali dalam hal ini. Terkait hal ini, Nene pun menegur Pam dengan berkata, Jangan bilang kamu jatuh cinta padanya, jadi jangan pernah lupakan itu, apa yang telah dilakukan keluarganya kepada kita. Nenek mencoba memujuk Pam agar tidak melupakan dendamnya ke keluarga Rak. Keesokan harinya, Rak mengantar Pam ke universitas. Mereka berjalan-jalan bersama di sepanjang jalan keduanya saling menggoda dengan penuh cinta. Rak mencium pipi Pam, membuat Pam tersenyum malu dan Pam menanyakan kepada Rak apakah orang lain akan segera melihat kita. Apakah kamu tidak takut? Rak mengatakan bahwa dia tidak takut. Mereka berdua berjalan bergandengan tangan sepanjang jalan. Namun, tiba-tiba Kawi datang. Dia sedang menunggu pam di fakultas. Kawi melihat mereka berdua bermesraan. Melihat mereka sangat dekat, kondisi Kawi semakin sedih. Ia menjadi sedikit marah ketika melihat adegan itu, tapi Kawi mencoba menahan nafas dan berjalan mendekati pam, dan meminta untuk berbicara dengannya. Kawi meminta Pam untuk memuju Rak kembali ke rumahnya karena ibunya sangat ingin bertemu dengan Rak. Kawi ingin Pam membantu dia berbicara kepada Rak. Karena karena Pam masih merasa bersalah terhadap Kawi, jadi dia tidak benar-benar ingin menatap matanya Kawi. Tapi, dia mengatakan pada Kawi bahwa dia akan berbicara dengan Pam tentang hal ini nanti. Aku bisa membantumu, tetapi aku tidak bisa menjamin bahwa Rak itu akan mendengarkanku untuk kembali ke rumah. Kawi kemudian berterima kasih pada Pam dan kemudian dia meminta izin untuk pergi dari fakultas. Di adegan selanjutnya yaitu di toko Od. Di sana sudah ada nenek yang datang untuk mengembalikan sandal milik Od. Namun, nenek malam itu terlihat sangat sedih. Jadi Od bertanya, "Mengapa nenek? Kenapa Anda terlihat sedih?" Nenek menjawab, "Meskipun aku datang ke sini secara rutin, aku hanya ingin mabuk saja. Jika Anda ada yang ingin dikatakan, katakan saja kepadaku." Ot menawarkan diri untuk mendengar nenek. Nenek hanya mengatakan bahwa itu bukan masalah besar. Ot mengatakan bahwa orang harus menghadapi setiap masalah dalam hidupnya. Kisah-kisah menyedihkan yang membuat kita harus menghadapi penderitaan. Menangislah jika nenek kesakitan. Tidak aneh jika Ot mencoba memberitahu nenek untuk mencurahkan perasaannya. Namun nenek tetap keras kepala kalau dia tidak ingin mengatakan apa-apa dan dia tetap saja melanjutkan minum. Setelah Pam kembali dari universitasnya, dia kembali bertemu Dok Rak. Jadi, Rak sedang memainkan gitarnya. Pam pun mendengarkannya, yang tampaknya juga sangat disukai oleh Pam. Kebahagiaan luar biasa bagi Pam ketika melihat Rak bermain gitar dan kemudian dia bertanya pada Rak. Dia tadi bertemu Kawi di universitas dan Kawi meminta bantuan padanya untuk menyampaikan pada Rak dia menyeru rak untuk kembali dan menemui ayah dan ibunya yang sudah sangat merindukannya. Namun, rak tidak ingin kembali. Dia menceritakan kepada pam bahwa apa yang terjadi di keluarga adalah sesuatu yang tidak bisa dia terima, apalagi perbuatan ayahnya. Tetapi pam tetap mencoba membujuk rak untuk kembali ke rumahnya. Rak akhirnya setuju untuk kembali ke rumah, namun dia meminta pam untuk pergi bersamanya sebagai teman. Karena dia tidak ingin pergi sendirian, Pampung menjawab, "Oke, okay, dia akan menemani rak kembali ke rumahnya." Lalu keduanya pergi ke rumah ayah rak. Sampai di sana, kemudian seorang ibu datang menyambut dan menyuruh kami menunggu sebentar. Mereka disuruh tunggu di ruang tamu terlebih dahulu karena saat itu makanan sedang disediakan. Karena mereka kembali ke rumah sekalian untuk makan malam bersama, dan orang tua rak pun belum juga turun. Setelah itu, Kem datang bergabung di meja makan. Rak pun membawa Pam untuk duduk di meja. Termasuk Ibu Nyarak juga sudah ada di sana. Kawi pun malam itu ada di sana untuk makan bersama Pam. Setelah pembantu rumah tangga mereka menyiapkan makanan untuk mereka. Makanan yang baik untuk dimakan semua orang yang juga merupakan jamuan Rak kembali setelah sekian lama. Lalu ayah Rak menyapa Pam dan berkata bahwa mereka pasti sangat dekat, makanya dia hadir berkumpul di sini. Kem bertanya kepada Rak bahwa kapan Rak akan pulang dan menetap di rumah lagi, dan kapan Rak harus kuliah agar bisa mengikuti ujian masuk sekolah kedokteran. Namun, Rak menjawab bahwa dia tidak akan belajar kedokteran, tapi dia akan mempelajari seni. Rak sangat marah dan berkata, "Jika kamu tidak berhenti menghancurkannya, aku tidak tertarik lagi untuk masa depanku sendiri." Kemudian, ibunya Kem berkata, "Cobalah berkata padanya untuk berbicara baik kepada ayahmu." Kem mengatakan kepada Rak kalau dia harus mematuhi peraturan dan keinginan ayahnya. Dia tidak perlu lagi lari dari rumah ini. Kemudian Kem mengutuk dan memarahi Rak. Rak lalu meminta izin untuk pergi dan bangkit dari meja makan. Kem sangat marah kepada putrinya tersebut. Gadis itu tidak mendengarkannya dan terus saja berjalan keluar. Dengan wajah cemas, Kawi dan Orn melihatnya, Kem mengikuti dan memarahinya. Kem mengutuk Pam dengan kata-kata kasar. Arak akhirnya menjawab, "Apakah seperti itu disebut keluarga?" Kem tidak dapat menahannya lagi, lalu mengangkat tangannya dan menampar wajah Arak. Semua orang sangat terkejut dengan kejadian tersebut. Gawi mencoba menghentikannya, tapi ayahnya masih belum berhenti dan memukul Rak. Tapi kemudian Pam datang dan menghalangi jalan, dan menyuruhnya untuk tolong hentikan. Kata Pam kepada Kem dengan wajah marah mengatakan bahwa ini bukan urusannya tapi dia mencoba mengatakan bahwa orang-orang telah mencoba menghentikannya tapi Kim tidak mendengarnya Setelah kejadian itu Kawi keluar dari rumah dan seperti biasa ketika dia punya masalah yang menegangkan dia pasti datang ke toko Od Di sana dia bertemu Od dan Nene yang merupakan ini adalah pertama kalinya Nene berbicara dengan Od dan Kawi Ot bertanya pada Kawi apa yang sedang mengganggu pikirannya, dan dia akan bisa membantunya. Ot dan Nenek siap mendengarkan. Kawi bertanya kepada mereka berdua, "Apakah terkadang orang yang kita cintai jatuh cinta pada seseorang di keluarga kita? Bagaimana perasaan kalian berdua?" Mendengar hal itu, Nenek langsung dapat mengerti situasinya. Nenek tahu bahwa apa yang dikatakan Kawi mungkin tentang pam dan dokrak. Ot kemudian mengalihkan pembicaraannya. Dia membahas masalah sepatu nenek. Nenek memakai sepatu dan tumitnya patah, namun nenek membiarkannya. Kalau begitu, katakan saja hidup kita adalah seperti sepatu. Apapun yang membuat kita patah bisa diperbaiki, tidak perlu dibuang. Kawi kemudian berpikir dan dia mencoba untuk memperbaiki perasaannya. Kemudian di adegan lainnya, Pam membawa Dokrak kembali ke apartemennya, yang mana Rak tadi terjatuh hingga kedua kakinya terluka. Rak terluka, jadi dia datang untuk memijat. Dok, rak, dan dia menceritakan sesuatu pada pam. Aku pikir ayahku telah memutuskan hubunganku dengan sisilah keluarga itu. Tidak ada lagi nama belakang yang bisa aku gunakan. Namun, pam menggodanya dengan mengatakan, "Kaulah orang yang akan menggunakan nama belakangku dengan mudahnya." Dok, rak tidak menjawab, dan dia hanya memberi ciuman pada pam. Pam berkata pada Rak sekali lagi, meskipun aku telah mengalami sesuatu yang buruk, namun Rak tetap menjadi sumber dorongan yang besar. Kedua kekasih itu tinggal di kamar, bersama-sama dan dengan senang hati dan bahagia. Sementara itu, Pam tidak tahu apa yang akan terjadi selanjutnya, apakah Pam akan membalas dendam dan bekerja sama dengan nenek atau dia tetap berada di sisi Rak. Kemudian selanjutnya sisi gelap Kawi mulai muncul secara perlahan hingga hampir terungkap untuk kita ketahui semua dan semua orang juga semakin tahu tentang hubungan antara Pam dan Rak mungkin akan membuat Kawi hancur lebih dari sebelumnya tapi tampaknya orang yang paling tidak puas mungkin adalah Nene karena dia tidak bisa membalas dendam pada keluarganya Rak tetapi tetap saja dia memiliki ot yang selalu ada untuknya. Nah, cerita ini masih sangat rumit. Apa yang akan terjadi selanjutnya? Nantikan saja di episode selanjutnya. Terima kasih sudah menonton video ini. Sampai jumpa di video berikutnya. Bye bye.